Сам си благи царю, и сиеми сия, се различни плоди благослови, без них ушаlješ святи, яко славу Твоевиче, святаго, сами вероватники спасенского чудотворца, не положивши своих рабов, и память вере, получите скончавшийся, подожедлажи Бог красившимся, память совершавшийся, яко спасение прошение, вечное благо сожжение, молитву и причисти, владычице нашей Богородицы, и Преснодеве Марии, святаго Сави, вероватники спасенского, разрешаешь праведник, и все святых Твоих, яко Ти еси благословяем, всеша всяческое Боже наш, и славу силаем, безначальному Отцу, Сыном Сыном и Пресвятым и благим, штурящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Иисусе, Ты Боже наш, Господи, и нас Твоим святым всегда, и вечно Твоим. Господи Иисусе, Ты Боже наш, Господи, и нас Господи Иисусе, Христе Боже наш, Господи, и нас Духом Святым всегда. Аминь. Славу и честь Святого Савы, верного и Христосенского чудотворца, и нас все Господи Боже, и Божий молитвами прими священную жертву, всему небесных Твоих жертв. И просветителя милостиве, очисти множество согрешений наших. Ныне и пресно. Господи праведней, Анне, помолимся. Праведная
sveti Bogoroditelji Joakime i Jano, koji predstojite pred nebeskim predstavom velikova cara i veliku smelost pred njim imate, jer se on izvoleo oplotiti od presve preblagoslovene kćeri vaše, prečiste Bogorodice i prisno Djeve Marije, i grešni i nedostojni pribegavamo vama, kao mnogomoćnim posrednicima i usrdi, za nas molitvenicima, molite blagost njegovu, da odvrati od nas gnjev svoj, pravedno podignut na nas radi naših dela, da ne pomene bezbrojna pregrešenja naša, da nas obrati na put pokajanja i utvrdi nas na stazama zapovesti svojih. Molitvama vašim sačuvajte život naš u miru i za sva dobra, korisnu pomoć isprosite, da nam bude darovano od Boga sve što nam je potrebno u životu i blagočešću, da od svake napasti, nevolja i naprasne smrti posredništvom vašim budemo izbavljeni, zaštićujući nas od svih vidljivih i nevidljivih neprijatelja, kako bi sa svakim blagočešćem i u čistoti tiho i bezvolno žitije poživeli i tako u miru obogodemno življenje prošli i dostigli večni pokoj, da se vašim svetim molitvama udostojimo nebeskog carstva, Hrista Boga našeg, kome sa Otcem i presvetim Duhom sleduje svaka slava, čast i poklonjenje u vekove vekova. Savo srpske zemlje, prvoprestolniče, čuvaru i prosvetitelju, a svih hrišćana dobronadežni pred Gospodom zastupniče, tebi pripadamo i molimo se, daj nam da budemo učesnici ljubavi Tvoje prema Bogu i bližnjemu, kojom je duša Tvoja za života prepuna bila, ozari nas istinom prosvetim i srce naše svetlošću božanstvene nauke, nauči nas da te istinski podražavamo, da Boga i bližnjega svoga ljubimo i da zapovesti Gospodnje nepogrešivo izvršujemo, te da i mi budemo čeda Tvoja, ne samo po imenu, nego i po celokupnom životu svom. Moli se sveti arhijereju za svetu pravoslavnu crkvu i otadžbinu Tvoju, zemaljsku, koja te uvek s ljubavlju poštuje. Milostivo pogledaj na svaku dušu vernih Tvojih poštovalaca koji ištu milost i pomoć Tvoju. Budi nam svima u bolestima iscelitelj i u tugama utešitelj, u žalostima posjetitelj, u opasnostima i nevoljima pomoćnik, a u smrtnom času moli milostivi i pokrovitelj i zaštitnik, da se pomoću svetih molitava Tvojih i mi grešni udostojimo dobiti večno spasenje i naslediti carstvo nebesko, da sveče Boži ne posrami uzdani naše, koje čvrsto polažemo na Tebe, nego na